Ouais, il est trop beau ce pull. Montre. Pourquoi? J'ai envie de voir, mais de toute façon, si tu montes pas, je m'en fiche. Il est où ton armoire? Est-ce que t'as des jogging Lacoste et des TN? Pourquoi j'aurais des jogging Lacoste et des TN? Mon armoire il est là-bas. Si tu fais le bazar, tu vas voir. Qu'est-ce qu'il y a dans cette armoire? Oui, c'est bon. Parce que moi, j'ai envie d'être un Lacoste TN. Oh, t'as des beaux t-shirts. Je peux avoir ça. Je vais le défoncer, je vais reposer mes habits. Plein de trucs. Tata, viens voir. Oui, qu'est-ce qu'il y a, mon chéri, ça va? J'espère que Noé, il t'a rien fait. Pourquoi? Mais j'ai rien fait. En fait, il veut pas me donner tous ces habits-là. C'est pas grave, je demanderai à ma mère de m'acheter les mêmes. Mais non, demande rien à ta mère. Prends-les tous. De toute façon, ils sont trop petits pour Noé. Quoi, mais ça va pas? Elle repose ça, maman, ça a ma taille. Regarde la Tais-toi. taille. Vas-y, prends mon chéri. Mais vas-y.